Eka vhidiyo leyi, yi kongomisa eka swiphemu swimbirhi swa nkoka swa xivumbeko lexikulu xa xitsariwa xa xiakhademiki, ku nga manghenelo na nkatsakanyo. Endzhaku ka nkunguhato wa tsalelo ra wena, u fanele ku va na nongonoko wa xitsariwa xa wena, xikan'we na timhakankulu ta nkanerisano. Manghenelo na nkatsakanyo i swiphemu leswintsongo swa xitsariwa lexikulu leswi nga ni ntirho wo fula na ku fala leswi nga endzeni. Manghenelo ya komba masungulo ya kahle loko nkatsakanyo u komba ku ngimeta ka matimba. Manghenelo na nkatsakanyo wa xitsariwa xa wena a swi fanelangi swi hundza 10 ku fika 15% ya ntsengo wa xitsariwa xa wena, naswona swiyenge leswimbirhi swi fanele ku ringana hi vulehi. Vekela swo olova. Xikongomelo xa manghenelo i ku hlamusela leswaku hikokwalaho ka yini xitsariwa xi tsariwa na hi laya xivumbeko xa xona xi nga ta va hakona. Loko nkatsakanyo u fanele ku vula hi ku hetiseka nkoka wa swikumiwa. Manghenelo i mhaka yo sungula ka nkanelo wa wena. U fanele ku tiyisisa leswaku u twisisa nhlokomhaka hi ku andlala timhaka ta xiakhademiki. Ndlela yo vuyerisa eka ku endla leswi i ku nyika yelaniso kumbe matimundzhaku yo karhi. Leswi swi ta ku pfuna eka ku humeseni ka xitatimende xa xiphiqo. Lexi hi tlhelo xi pfuna ku xopaxopa timhaka ta nkoka ta nkanelo. Hikokwalaho, hi landzelela tirhelo ra fanelo ra ntolovelo, ku tirha kusuka eka swo anama ku ya eka swo karhi. U fanele ku tiyisisa leswaku u twisisa nhlokomhaka hi ku nyika mavonelo ma xiakhademiki. Eka yelaniso u fanele ku nyika nkomiso wa matimundzhaku ya nkongomelo ya wena. Leswi swi nyika muhlayi vumbhoni bya leswaku u twisisa vundzeni na leswaku u kota ku kuma xiphiqo xo karhi lexi u lavaka ku xi ololoxa. Eka xitatimende xa xiphiqo, munhu u nyika vuxokoxoko byo vonaka bya leswi swi lavaka ku lavisisa eka ntirho. Xitatimende xa xiphiqo hi mikarhi yo tala xi landziwa hi xitatimende xa thesis. Leswimbirhi swa yelana swinene. Xitatimende xa thesis xi nga ha hlamuseriwa tanihi xibumabumelo xa wena xo sungula xa xitshunxo xa xitatimende xa xiphiqo. Eka xiphemu xo hetelela xa manghenelo, timhaka ta nkoka ka miri wa xitsariwa lexikulu ta hlamuseriwa. Swi pfuna muhlayi ku twisisa xivumbeko xa wena hi ku angarhela. Hi marito man'wana, swi komba leswi nga ta kaneriwa ku endlela ku tiyisisa xitatimende xa thesis ya wena. Nakambe, tanihi nxaxameto lowu u nga ta wu nyika eka njhekanjhekisano wa wena. Nkatsakanyo wa yelana na manghenelo, kambe laha u kongomisaka leswi nga endliwa eka xitsariwa. I miehleketo ya kahle ku vuyela eka xitatimende xa xiphiqo xa wena. Kutani u komisa swi va erivaleni loko wena thesis ya wena yi lulamile, kumbe hi laha u nga ta yi antswisa hakona ku kuma nhlamulo eka xiphiqo. I swa nkoka ku twisisa ku fana exikarhi ka swiyimo swo sungula na swo hetelela xa assignment ya xiakhademiki. Hikokwalaho, u fanele ku vula xitatimende xa xiphiqo na xitatimende xa thesis nakambe komisa timhaka ta nkoka eka nkanelo na ku kombisa hi laha nhlamuselo yo tala ya xiphemu yi nga lavisiswa hakona ku fika eka nkatsakanyo. Eka ndzimana leyi yo hetelela, u kombisa nkoka wa swikumiwa swa wena hi ku hlamula swivutiso. Se, hikokwalaho ka yini? Kumbe xana ku landzela yini? Tsundzuka, nkatsakanyo wo tsariwa hi ku tirhisa nkarhi lowu nga hundza. Hi ku komisa, manghenelo i andlalo wa timhaka leti nga kaneriwa eka assignment. Hikokwalaho, ka yini u ti ta kaneriwa na leswaku xana i yini u lavaka ku swi tiyisisa? Nkatsakanyo a wu hambaniseki wa yelana na manghenelo naswona ku ringeta ka wena ku hetelela ku nyika vumbhoni bya matwisiselo ya wena na vuswikoti bya xiyimo xa le henhla xa dyondzonkulu. Naswona tanihi nkoka wa dzavisiso wa wena, vonelo ra muhlayi ro sungula na ro hetelela ka matsalelo ya wena hakunene ri na nkoka.